Yes, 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 yes. Ahe, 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 mpfukini, mpfukini, mpfukini. Ya, kwala femeni. Ti le ku vuyeni. Namuntlha i siku ro hlamula that thing man. Papila rera ra Joe Shirimani. A hi tshame hansi tolo na female. Ku kha ku discussiwa hi mhaka liya ya ya sweswiya swi nga humelela se swi fike ne le ka vatswari wa vo swilo ku so za swi fika ka timer eish vo timer ni wa ti vona hi vanhu va njhani na ku na misa loyi a vhaka laha kaya a ti bulabula swin'we so ya Hi vuye hi kuma ti-advice na mahisa luwa wa loya hi vulavulini ku va na ti-advice leti nga va kona ku hayi no xandla henhla ka xin'wana xandla Joe Shirimani hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina laha ka ka page sweswo ntsena hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina ka page hi tlhe hi kombela nrivalelo Ka maxaka ya n'wina na kahle kahle female ya n'we hinkwayo hi kombela rivalelo ne le ka ti-fan ta n'wina a hi vuli ti-fan leswiwa swo tsalatsala la ka Facebook swo phunta ti-fan ta serious letiya to a ni ku na vanhu vo tlhariha va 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 miyelini a nga vuli nchumu mara vutlhari wa byi vona ku byi kona hayi genge leyo tsalatsala hi kombela nrivalelo ne le ka n'wina ti-fan ta Joe Shirimani Ku va hi tsale vito ra Joe Shirimani hi vula sweswi a hi nga swi vula. Ku ndzi va ku rivalelana a swi dlayi munhu. I mhaka ya kahle ngopfu loko munhu a ku no tisoleni ka leswi mi nga mi nga swi vula swi ni vavisile. Hi kombela nrivalelo xandla henhla ka xin'wana hi rivaleleni swi suka mbilwini. Then xin'wana xo hetelela n'wina ti-fans ti-fans ti-die hard fan ta ti-artist ta n'wina leti mi fevhaku tona tshikani ku lwisa ti-fans ku phikizana lokuya ka n'wina ku ndla ku ti-artist ti lwa tshikani ku lwisa ti-artist hayi ti-fans ti-fans tshikani ku lwisa ti-artist mi ndla ku ti-artist ti lwa hi mavulavulelo ya nghomo ka mi nga ri kahle yes a post dyi nge komberi rivalelo dyi nghozi ngopfu yes dyi nghozi mara tin'wani tiboro hambi loko ku ri goalkeeper i khoma ngopfu tin'wani ti ta pfa ti koriwa ni i khi khoma ngopfu va ku ledya ti koreliwi mara yin'we bolo oro timbirhi ti ta koriwa siku rin'wana rero Joe Shirimani hi rivaleleni hi vuye hi kuma ti-advice na mihisa luyani ni nge ta nga kona hi vuye hi fonelana then hi kuma ti-advice ku no loko munhu a ku i dyoheliweni hi kombela ku khomeliwa hi ndlela yaleyo na post liya hi ta susa laha ka Facebook swilo swi ta famba kahle a ku na to tala yes ni hetile mi wa ka Ndlovu a ka ha na problem sweswi inkomu.